Muy buenas. Bueno, ya estamos con otro vídeo de pesca. Llevamos tiempo sin subir. Vamos a ver si tenemos suerte. Hoy vamos a por los calamares. Llevamos la caña de micro jigging y llevamos tip run, señuelos de tip run de 30 gramos. O sea que bueno, vamos a darle caña a ver si tenemos suerte. Vamos live, vamos al lío. Bueno, pues está empezando la hora buena. Ya se está poniendo el sol, pero bueno. Vamos a ver si... Estos son los pajaritos que estoy usando. De Tip Round, DTD, ok. Bueno, vamos a ver. Llevo. Llevaba. Creo que llevaba. Creo que llevo. Joder. Uy. Llevo. Eso. Ah, tío. Llevaba uno, tío. Mierda. Otro. Eso. Vale, llevo uno. Ahí está. Vamos. Primero. Ah, un calamarcillo. Llevo. Llevo calamar. Llevo. Uy. Está por fuera. Ay, bonito.
Venga, vamos. Otro. Llevo otro. Uf, esto es bueno, Uf, esto es un buen tubo. Uf, este es bueno, Joder. Este es bueno, Joder. Este es bueno, Un buen tubo. Joder. Joder. Cojones. ¿Qué cojones es eso, tío? Dios, ¿qué es eso? Dios. No te escapes, por favor. No te escapes, por favor. Pedazo de bicho, tío. Mira eso. Mira eso, tío. No te escapes, por favor. No te escapes, no te escapes. No te escapes. Pedazo de bicho. ¡Wow! Dios. Mira eso, tío. Mira eso. Me cago en la puta. Mira eso. Joder. ¿Qué cojones es eso? Madre mía. Qué barbaridad. Dios. Qué espectáculo, tío. Creo que llevo. Sí. Vamos.